Muy buenas a todos y bienvenidos a un vídeo nuevo donde voy a hacer el unboxing de este producto que me acaba de enviar la empresa Tozo Store. Se trata de un smartwatch. Yo desde siempre he llevado Apple Watch, pero la verdad es que para hacer deporte no es el mejor reloj del mundo, ¿vale? Ya solo sea porque con los años la batería deja de funcionar como es debido o que algún que otro golpe se ha llevado. La verdad es que este es un smartwatch que tiene muy buena pinta. Solo por leeros un poquito las especificaciones, es un monitor de salud, tiene una pantalla de 1,85 pulgadas, tiene más de 100 modos de deporte, no está nada mal, y es resistente al agua. Válido en esta ocasión tanto para Android como para iPhone. Así que vamos a hacer el unboxing y ver qué nos trae. ¿De acuerdo? Entonces, viene en un plástico. Yo simplemente el plástico lo retiramos. Simplemente es un plástico de protección. La empresa Tozo Store, por cierto, está en California, en Estados Unidos. ¿Vale? La verdad es que la he estado investigando un poquito y pinta súper bien. Además de que, si os interesa, en Amazon vais a ver que lo podemos aplicar con un 20% de descuento porque acaban de lanzarlo en España y quieren empezar a difundirlo, ¿vale? La cajita es muy fina, muy al estilo Apple. Trae esta lengüetilla para todos los que siempre tenemos problemas para abrir este tipo de cajas, por tanto la lengüeta simplemente veis que se puede abrir así. Yo estiro la tapa para arriba. ¿Y qué tenemos aquí? Tenemos el manual de instrucciones, que simplemente son 3 pasos, ¿vale? Nos va a permitir colocar la banda de deporte y demás. Ahora lo vamos a hacer. Trae una tarjetita, ¿vale? De Tozo Store, donde simplemente nos dice que podemos escanear la aplicación de Amazon Shopping por transparencia, de ver de dónde viene este producto, lo cual no está nada mal. Sabemos que muchas veces, sobre todo no en Amazon, pero sí en otras plataformas, compramos un producto y nos llega a otro. Seguro que no os tengo que decir a qué plataformas me refiero. Y bueno, aquí tendríamos el producto dividido en 3 partes, por lo que veo, ¿no? Una sería el reloj en sí mismo, esto serían las bandas, y esto de aquí es el cable con el manual de instrucciones en el centro, ¿vale? Además nos dan una garantía de 18 meses escaneando el QR que aparece aquí, ¿vale? Así os lo voy a tapar para que no escaneéis el mío. ¡Ay! Se me ha caído el cacharrín, no pasa nada, ¿vale? Ahí está. Entonces, reloj, las bandas del mismo y el cargador. No sé si viene cargado. Bueno, y el manual de instrucciones, ¿vale? Por tanto, 4 trozos, 4 partes. Vamos a montarlo, ¿no? Vamos a sacar aquí a ver qué color me han enviado. No solicité un color específico, simplemente dejé que me mandaran uno cualquiera. Entonces, aquí estarían las bandas de silicona, ¿vale? Para hacer deporte van bastante bien porque son fáciles de limpiar luego con agua. Perfecto, las voy a separar, que son 2. Luego, para colocar la cosita esta, va con enganches tipo click, de estos que tienen muelles, lo podéis observar aquí en el vídeo. Y por tanto simplemente colocamos el lado izquierdo y tiene una pestañita, os lo voy a enseñar antes, que me permite, una vez colocado el lado, clic, mover la pestaña para que entre más fácilmente. Entonces yo meto el lado izquierdo, meto la pestañica y ya está. Ay, no está. A ver, esto es lo malo de los unboxings, ¿no? De que a veces tienes que hacer cositas mientras hablas y no es fácil, ¿eh? A ver, ahora sí. Vale, ahí está. Fuerte, seguro. Y hacemos lo mismo en el otro lado, ¿vale? Vuelve a tener su pestañita. Lo de la pestañita la verdad es que es un invento bastante guay porque nos permite colocarlo fácil, ¿eh? No tiene mucho misterio. O la pestañita, la inserto, hace clic. No sé si lo habéis escuchado. Ay, no lo habéis escuchado porque no ha entrado. A ver, os digo que esto de hablar y hacer cosas a la vez es un poco complicado. Ahora sí ha hecho clic, ¿vale? Y ahí estaría. ¿De acuerdo? Perfecto. A partir de aquí vamos a quitarle el plástico este de protección que nos dice botón de función, por favor, carga y activa el reloj antes de utilizarlo. Yo voy a retirar la pestañita, ¿vale? Vamos a ver si viene cargado. Si no viene cargado, lo que haremos será, sin ningún problema, cortaremos el vídeo y lo haremos en 2 partes, ¿vale? Sí, creo que no viene cargado. Bueno, ahora lo voy a cargar. Antes de cargarlo, ¿cómo se carga esta cosa? Aquí detrás, veis que tiene 2 zonas
para el cargador. Ahora os enseño el cargador. De hecho, tengo unas Smart Glasses que funcionan con este mismo sistema. Unas gafas de sol que tienen música, básicamente. Entonces este es el cargador fácil. USB en un lado, USB estándar en el otro. Este sistema, y como os digo, esto es un sistema que es magnético. Es decir, yo ahora cojo el reloj, esto lo acerco y totalmente queda así. Entonces, para poderlo probar me dicen que tengo que cargarlo, lo decía aquí el papelito. Lo que vamos a hacer es cargarlo para que podáis ver cómo funciona. Seguramente también lo voy a tener que enlazar al teléfono, entonces seguramente haremos las dos cosas, salvo que tenga que utilizar el propio teléfono para enlazarlo, ¿vale? Aquí estaría el manual de instrucciones. La verdad es que como reloj es muy, muy, muy chulo, tiene muchas funcionalidades. Aquí simplemente me explica un poco cómo funciona, pero bueno, para enseñaros 4 cositas. El menú de actividad, que es tal cual el menú del Apple Watch, el mismo que tengo yo ahora mismo aquí en mi mano izquierda. Hay funciones de deporte muy específicas. Ahí tenéis algunas, ¿no? Como, yo qué sé, correr, cronómetro, pulsómetro, etcétera. Está guay. Para cuando haga bicicleta. Más funciones, modo sueño. Por las noches tenemos aquí, bueno, brillo, música, para poder escuchar música mientras hacemos deporte. Bueno, la verdad es que un lujazo responder a llamadas, el tiempo de hoy, tener temporizadores, pararlo, etcétera, ¿vale? Por tanto, pinta muy, muy, muy bien. Lo que pasa es que, bueno, no vamos a juzgar un libro por la portada, sino que, como os digo, vamos a cargarlo, ¿vale? Lo voy a dejar cargando un ratito. Yo mientras voy a hacerme mi café de la mañana y en un ratito os enseño cómo funciona este magnífico reloj. Para poder utilizar el reloj tenemos que descargarnos esta aplicación Tozo Health, que como podéis ver está preparada para el S3, S4 y S6, que es el que me han regalado en este caso. Entonces desde la App Store he buscado Tozo Health, aquí tenéis la página donde podéis ver los diferentes dashboards, pantallas, índice de masa corporal, cambio de esfera, vuestra cuenta, bueno, todo lo que podéis tener. Veo que todavía no hay muchas descargas y valoraciones, como os digo, es un producto muy nuevo en España, así que bueno, le voy a dar a instalar, aquí que me reconozca el careto y empieza el proceso de descarga, una aplicación muy liviana, rápida de descargar, ahí está. Una vez que la tenemos, pues simplemente la vamos a abrir. Bueno, me pide permitir acceso a dispositivos Bluetooth para poderlo encontrar y acceder a enviarme notificaciones. Le voy a decir que sí. Y bueno, a partir de aquí aceptamos términos y condiciones y podéis ver que aquí me da un pequeño tutorial acerca de lo que se puede hacer con la aplicación Tozo Health, con las diferentes pantallas, selección de esferas. Veo que hay algunas que son muy chulas, con fuentes muy bonitas, colores muy vibrantes y bueno, y cómo se hace aquí para personalizar y demás. Entonces, como tengo que crear una cuenta, dejadme unos segundos que introduzca correo, contraseña, valide y demás, dando clic aquí en el botón de registrar y os veo en unos segundos con el proceso de enlazado. Pues bueno, tras crear la cuenta he tenido que poner mis datos en sistema imperial, es decir, peso en libras, altura en pulgadas, por tanto he perdido algo de tiempo, pero bueno, veis que aquí me deja añadir un dispositivo, este lo busca rápidamente, ahí podéis ver el Tozo S6 02D2 o O2D2 y ahí está, se está conectando ahora mismo, no estáis viendo el reloj, pero en el reloj aparece un icono de enlazado, aquí permito el enlace al dispositivo. Ahora básicamente el teléfono móvil se está comunicando con el reloj. Permitimos recibir notificaciones en el reloj y aquí por fin me permite seleccionar el idioma del dispositivo. Quiero pensar que si lo introduzco en español, pues el peso aparecerá en kilos y la altura en metros o en centímetros, porque es que si no, el cambio a imperial todavía no lo controlo. Así que bueno, ahí está. Proceso de enlazado se está terminando, veis que pone arriba dispositivo conectando y a partir de aquí aparecerá las esferas y las diferentes cosas. Aquí podéis ver, poder recibir mensajes, notificaciones, llamadas, incluso filtrar de qué aplicaciones quiero recibir y de cuáles no quiero recibir notificaciones, perfecto. Si quiero recibir ajustes meteorológicos y de dónde, en mi caso pues me detecta correctamente que estoy en Palma de Mallorca, así que vamos a tener el tiempo de Palma. Y aquí finaliza el proceso de enlazado correctamente. Como podéis ver, tiene muchas opciones, tiene muchos menús aquí
y de hecho incluso si le doy aquí al centro de la esfera pues podéis observar que, bueno, me acaba de aparecer nueva versión del firmware disponible. Le voy a clicar y bueno, vamos a descargar una actualización para el dispositivo. Vosotros no lo estáis viendo, pero en el reloj acaba de aparecer la misma barra y más o menos lleva el mismo porcentaje, de modo que estamos viendo que lo que está descargando el teléfono lo está instalando correctamente el reloj. Recuerda que estos relojes normalmente no tienen conexión a internet, simplemente se conectan esclavos al teléfono móvil y es el teléfono móvil quien descarga, actualiza, cambia, ajusta y el reloj simplemente lo muestra como una simple interfaz. Así que bueno, dejadme unos segunditos que esto actualice y os enseño lado a lado teléfono móvil y reloj para que veáis cómo se puede configurar y personalizar nuestra recién adquisición de reloj inteligente. Y bueno, aquí estoy con el relojito en mano, con estos numeritos tan chulos que veis aquí en colorines. El botón de arriba sirve para ir al menú principal. El menú principal es scrolleable con todas las aplicaciones que tiene disponibles. No las voy a probar todas, pero bueno, solo por ver algunas. El círculo de actividades rollo iPhone. La aplicación para seleccionar el tipo de ejercicio. De nuevo, la ruleta me permite scrollear y si no, directamente el propio teléfono es táctil, completamente táctil, súper guay. Hay ciclismo aire libre, correr, caminar. Hay un botón otras actividades para poder añadir más desde la aplicación. Y lo chulo es que, bueno, la aplicación es un compañero ideal, ¿no? Porque yo vengo aquí y elijo uno de los modos, por ejemplo, un modo así colorido de deporte. Le doy aquí en la aplicación al botón sincronizar al dial. ¡Bum! Sincronizamos al dial. Esto lo que hace es se conecta y lo descarga, mientras en el reloj aparece el mismo porcentaje de descarga, como podéis observar. Y cuando esto acaba, va por el 60 y pico, pues básicamente el reloj ha cambiado completamente, ¿de acuerdo? Entonces, pesa súper poco, es bastante cómodo, la strap no genera ningún tipo de abrasión, soporta bien el sudor, es muy fácil de lavar. Y una vez que la sincronización está completada, ¡pum!, ahí tenéis, pues he cambiado el dial de esta cosa que veis aquí. Y aquí podemos ver pues, que es lunes, que todavía no he dado pasos con el reloj, por ejemplo, y demás, ¿vale? Me gusta. Lo voy a estar probando, pero ya os digo que de momento lo que he visto me ha gustado bastante. Tiene muchas funcionalidades. Monitor de ritmo cardíaco, por si necesitáis tenerlo monitoreado. Sobre todo hay personas mayores que cuando hacen deporte necesitan tener bien monitoreado el pulso cardíaco. Puedes sincronizar con el lásercillo este, nos lo colocamos y nos mide algunos parámetros en sangre, ¿vale? Por tanto, escucha, esto tiene muy buena pinta y lo voy a estar utilizando bastante. Modo de música para poder poner musicote mientras utilizamos el reloj o mientras hacemos deporte. Nada mal. Así que bueno, compra segura. Por lo que cuesta, ahora os lo voy a enseñar, no tenéis ni que pensároslo y es una alternativa súper interesante al reloj Apple Watch, sobre todo para situaciones de deporte, sobre todo porque este de aquí no llega a los 40 euros y el Apple Watch ya sabéis que se dispara por las nubes, por tanto, opción para todos los bolsillos para poder tener un reloj inteligente que seguramente os va a encantar tanto como a mí. Así que venga, me lo voy a poner y vamos a ver en Amazon cómo lo podéis conseguir. ¿Y cómo lo podéis conseguir? Pues fijaros, yo aquí os lo he abierto en la página de Amazon, como os digo, se llama Tozo AMOLED S6. La empresa Tozo tiene varios, ¿vale? Yo elegí este porque era el que más se ajustaba a mis necesidades, sobre todo a la actividad física, pero tienen uno un poquito más elegante. Si me voy aquí a la tienda Tozo, tienen bastantes smartwatches, si queréis, además de otros productos tecnológicos que pintan bastante bien. Pero bueno, este es el que os quería yo enseñar. Fijaros que es el reloj que os he enseñado hace un ratito, las diferentes funciones disponibles con una pantalla brutal, enfocado sobre todo a modos de deporte, etcétera, recibir llamadas, monitoreo del sueño, etcétera. Precio original 46,68, está ahora mismo con un 18% de descuento y Amazon, por lo visto, me deja aplicar todavía un cupón del 20%. ¿Vale? Por tanto, pues nada mal, ¿vale? Nada mal para todo lo que es este pedazo de reloj, ¿de acuerdo? Os dejaré el link en la descripción del vídeo para que podáis acceder directamente a la página de Amazon. Y bueno, de nuevo, gracias a la empresa
Tozo por haberme hecho entrega de este magnífico smartwatch que a partir de ahora, cuando haga deporte, tanto con el yoga como con la bici, lo voy a estar utilizando todos los días.